Райсом республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло комкоммӕ эфиры дзуапп ратдзӕн цӕрджыты фарстытӕн. Трансляци райдайдзӕн ӕвддӕс сахатыл. Регионы разамонӕджы комкоммӕ эфир ацӕудзӕн телекомпани «Осетия-Ирыстон»-ы студийы. Уыцы иу рӕстӕг кусдзӕн колл-центр дӕр. Специалисттӕ исдзысты курдиӕттӕ телефонӕй ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕвӕстиаты номыр кусы ныр дӕр. Фарста раттӕн ис райсомы 9 сахатӕй изӕры 6 сахаты онг. Номыр 53 15 15-мӕ бадзургӕйӕ. Фыццӕгӕм декабры ӕвӕстиаты номыр кусдзӕн 16 сахаты онг. Комкоммӕ эфиры рӕстӕг та адӕмӕн сӕ бон дзурын уыдзӕн ахӕм номырмӕ 33 30 50. Курдиӕттӕ ныууадзӕн ис республикӕйы сӕргълӕууӕджы Инстаграмы фарсыл ӕмӕ регионы разамынды центры телеграм-каналы. Эфирмӕ кӕсут мах телеканалы, паддзахадон телерадиокомпани «Алани» ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы сӕрмагонд сайттыл. Уымӕй уӕлдай «Осетия-Ирыстон» ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани» YouTube-каналты, стӕй радио FM «Алания»-йы эфиры.